Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre. Voici le sommaire de cette édition. Le village de Canot s'ajoute à la liste des régions décrétées zone rouge par les autorités, avec 22 cas positifs. Ce village devient ainsi le troisième plus gros foyer du virus après Forest Side et Curepipe. Ainsi, les entrées et sorties à Canot sont strictement contrôlées. Un important réseau de vente et d'échange de photos de filles mineures et de jeunes femmes au cœur d'une enquête par la CDU, la brigade des mineurs et l'IT unit de la police. Des photos dénudées d'elles sont échangées contre de l'argent. 30 millions de roupies d'héroïne saisies par les officiers de la douane sur un navire cargo battant pavillon indonésien ce matin. La drogue était dissimulée dans des conduits d'aération. 22 membres de l'équipage seront interrogés après un test PCR. Aussi dans l'actualité, une somme de 10 000 roupies accordée aux travailleurs indépendants en cette période de confinement. Il s'agit d'un Self-Employed One-Off Grant Scheme. Parallèlement, cinq mesures d'assistance exceptionnelles mises en place pour les petites et moyennes entreprises. Le Mauritius Turf Club ne pourra plus opérer en tant qu'association privée et organiser les courses hippiques, indique la Gambling Regulatory Authority dans un communiqué. Une compagnie subsidiaire, le Mauritius Turf Club Sports and Leisure, pourra prendre le relais. La saison 2021 est-elle compromise ? Le point dans cette édition. Et puis, le boxeur mauricien Mervyn Clair a obtenu son billet pour les Jeux Olympiques de Tokyo. Le Comité Olympique Mauricien en a reçu la confirmation ce matin. Après les circonscriptions 15, 16 et 17, au tour du village de Canot d'être décrété zone rouge. Situé près de Petite-Rivière et d'Albion, ce village s'est retrouvé avec 22 cas locaux positifs à la Covid-19. Rien que pour la journée de ce vendredi, neuf nouvelles contaminations ont été recensées à la suite des tests aléatoires. Avec 22 cas positifs, Canot devient ainsi le troisième foyer le plus lourdement contaminé à Maurice après Forest Side et Curepipe, a indiqué le ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, lors du point de presse du National Communication Committee sur la Covid-19 cet après-midi. Aler ki mo pe koz avek ou, zordi, laboratwar Candos finn fini analiz 736 tes PCR. Dan sa 736 tes PCR la, nou finn gagn nef ka pozitif. E sa nef ka la, se bann random test ki nou finn fer dan vilaz Canot. La, pou vilaz Canot, Canot, li enn zafer serye. Nou ti deza gagn 13 ka laba depi lepase, ek mintnan nou finn gagn ankor nef ka. Kan nou analiz tousala, li vedir ki vilaz Canot, li finn vinn enn trwaziem landrwa kot ena pli boukou ka. Premie, se Forest Side ki ena 41 ka. Deziem, se Curepipe ki ena 34 ka. E kouma taler la mo finn dir, dan vilaz Canot, nou finn gagn 22 ka. High Level, prezide par le Premie Minis, finn donk fer pran enn desizion ki nou bizin fer vilaz Canot vinn enn zone rouz. Ainsi, les entrées et sorties à Canot sont désormais strictement contrôlées par la police, a indiqué le Deputy Commissioner of Police, Krishna Jhugroo. Canot, se enn ti landrwa, mo montre zot la, Canot, se enn ti landrwa ki trouv lor semin Ti Rivier ki al ver Port-Louis. E isi, nou pe al ver Flic en Flac. La, nou ena enn semin ki rantre, apel sa Albion Branch Road. La, li al Albion, Laplaz, ena bann morselman alinteryer. Dan sa landrwa la, nou ena apepre 1500 lakaz. Nou ena 1500 lakaz dan sa rezion la. Zot pou trouve sa lakaz la, li konpak e zot tou preske pre-pre. E sa bann dimoun la, nou ena enn popilasion de apepre 1500 dimoun laba. Instriksion ki nou gagne avek High Powered Committee, nou bizin anserkle sa landrwa la. Nou ena main road, nou ena bann branch road, epi nou ena bann ti lateral, bann semin ki pa asfalte, sa osi nou pou bizin anserkle. La, aprezan, nou fini anserkle bann main road, e nou bann lekip pe rant dan bann ti semin lateral pou nou kapav met bann baryer. Mo pe demann popilasion Kanot respekte seki lapolis pou dir zot. Zot pa pou gagn drwa sorti ni rantre, selman si ena enn ka dirzans, parey kouma leminis finn dir. Et ces neuf nouveaux cas portent à 181 le nombre total de cas actifs à Maurice recensés depuis le 5 mars dernier. Le village de Canot compte environ 1500 habitants. Certains, dont leurs proches ont été testés positifs ou sont actuellement en quarantaine, ne cachent pas leur inquiétude. Écoutez. Sitiasion la, li bien, bien, bien grav, Kanot, parski isi ki nou enn ti vilaz, li bien konplex, tou dimoun konn tou dimoun, li pli fasil pou malad la propaze. Parski si lotorite ti vreman konserne, ti fer pran bann mezir prioriter, nou pa ti trouv nou dan enn sitiasion koumsa zordi. Pou nou, li enn move nouvel, parski nou viv dan enn ti vilaz, kot pena boukou dimoun mem, me laplipar inn fini ariv enn de ka. Nou tou nou pe gagn traka. Li enn sok pou nou, nou ti fer nou tes, parski nou ti anvi sir ki pou noumem li bon, koumadir, pou nou pran nou prekosion, pou nou kone si nou pozitif, swa non. Akoz sa ki nou pou fer nou tes. Aussi dans l'actualité, cinq mesures d'assistance exceptionnelles mises en place pour les petites et moyennes entreprises. C'est ce qu'indique le ministère des Finances dans un communiqué émis cet après-midi. Le gouvernement met en place le Self-Employed One-Off Grant Scheme, une subvention exceptionnelle de 10 000 roupies qui sera versée à tous les travailleurs indépendants. Ce soutien financier sans précédent bénéficiera à plus de 200 000 professionnels. Pe aport enn one-off grant de 10 000 roupi a tou bann self-employed dan Moris. Sela konsern plis ki 200 000 travayer indepandan ki pou gagn 10 000 roupi avek se Self-Employed Assistance Scheme. Donk, li pou gagn enn total lasemenn prosenn de 12 550 roupi. La Mauritius Revenue Authority procédera à un premier décaissement pour le Wage Assistance Scheme et le Self-Employed Assistance Scheme. Ainsi, les comptes des employeurs et des travailleurs seront crédités dès demain. Vous le savez, le Wage Assistance Scheme et le Self-Employed Assistance Scheme sont deux plans d'aide du gouvernement réactivés pour ce deuxième confinement. La MRA est au stade de traitement et de vérification des demandes. Je vous le disais en titre, cette affaire fait grand bruit sur la toile. Un important réseau de vente et d'échange de photos dénudées entre internautes moyennant de l'argent. Après une déposition au Caserne Centrale hier, cette affaire intéresse la Child Development Unit, la Brigade des mineurs et l'IT Unit de la police et le bureau de l'Ombudsperson for Children. Plusieurs adolescentes, mais aussi des jeunes femmes qui ont décidé de vendre leurs photos sur la toile. La transaction se fait à travers les plateformes de paiement en ligne. Le marché de photos à caractère pornographique a pris de l'essor ces dernières années avec la création de différentes plateformes de réseaux sociaux, à l'instar de Telegram, WhatsApp, Instagram ou encore Facebook. Il suffit d'un smartphone et d'Internet et le tour est joué. Les prestations sont monnayées, les séances Hot Show Live, c'est ce qui rapporte le plus d'argent. Et en cette période de confinement, de plus en plus de jeunes filles proposent ce genre de service pour se faire de l'argent de poche facilement. Jancy Sabapati, fondatrice de la page Facebook Respectez-nous, a tenu à alerter les autorités. Elle témoigne ce soir sur Télé Plus. Enn kamarad inn dir mwa ki ena bann foto an sirkilasion lor enn aplikasion ki apel Telegram, kot ena bann zenn fi, bann kolezienn, ki pe vann zot bann foto, mem bann video osi, e osi ki ena plizier group. A se moman, seki mo'nn fer, mo'nn fer enn resers de mo kote, e mo'nn trouve ki ena plizier group, mem lor Facebook osi. Zot met sipa wit foto, sipa 20 foto a vann pou 500 roupi. E le mod peyman, se par Juice. Ki vedir, mem si zot miner, zot al lor enn ATM, zot rekiper zot larzan. Savedir zot paran osi pa okouran. Ki ena mem enn paran ki'nn pran kontak avek mwa, kot mo'nn dir bann paran ki esey verifie portab zot zanfan. Atansion, ena kiksoz ki pa bizin. Efektivman, enn madam inn fer mwa kone ki so zanfan, enn tifi de 12 an, li'nn trouv enn misie, li'nn anvway li so parti intim. Donk, seki mo lapel, seki bann lotorite, mo'nn esey fer met zot okouran. Me aparaman, sa konsern cybercrime. E la, vi ki ena konfinnman, cybercrime pa travay parey. Dikou, seki mo'nn fer, mo'nn fer plizier resers e mo'nn tourn mwa ver bann zournalis pou kapav denons sa bann rezo la, parski ena mem bann madam marye osi ki lor la, me selman ena ki volonter, ena ki se bann misie ki ena bann foto de zot ex e ki zot pe met sa an vant lor sa bann sit la. De mwa, mo kote, seki mo'nn fer, mo pe mont enn ti dosie pou mo anvway madam laminis Kalpana Koonjoo e le komiser de polis pou zot kapav pran bann aksion ki bizin kont sa bann personn ki pe deryer sa bann rezo la. Et le bureau de l'Ombudsperson for Children n'a pas tardé à réagir. Rita Venkataswamy se dit choquée de ces photos partagées, mais surtout de l'âge de certaines filles dans ces groupes chat. Une enquête est en cours, affirme l'Ombudsperson for Children. Mwa, seki mo ena pou dir, se ki sa bann zenn zanfan la, zot an reel danze. E ke mo krwar ki nou bizin pa ziz zot, me esey fer de nou mie pou konpran zot sitiasion, ki'nn amenn zot a sela, e ankadre zot. Me mo soupsone ki kanmem ena bann adilt ki inplike ladan, parski a enn moman done dan lakonversasion sur les réseaux sociaux, bann zanfan mansionn zot kart banker. Donk, enn zanfan, li pa pou ena enn kart banker, se enn adilt ki pou ena enn kart banker, ek sa, li inkietan osi. E zot ena boukou followers. E la, li inportan dir, me kouma nou pou fer pou ki nou kontrkare sela? Dan sa period de konfinnman la, se le rol de paran ki extrememan, extrememan inportan. Kone, dan le konfinnman, nou panse nou zanfan an sekirite, li dan lakaz. Or, se pa le ka. Li pa pe sorti deor, me lemond deor pe rant andan atraver le rezo sosio, atraver lateknolozi aster la. E ke bann paran pou bizin fer inpe kouma lapolis, al gete bann zanfan, me ki pe fer dan zot lasam? Ki zot pe fer? Ki ena lor lekran? Eski zot pe aprann oubien eski lezot zafer ki pe deroule? Le rol de paran vinn inportan, sirtou dan sa moman difisil de konfinnman ki nou pe viv la, afin ki bann zanfan pa tom dan bann aktivite ki pa korek ditou. Au chapitre des faits divers, 30 millions de roupies d'héroïne saisies sur un bateau cargo battant pavillon indonésien aujourd'hui. C'est à bord du Meratus Jayakarta que les éléments de la Customs and Anti-Narcotics Section ont découvert cette grosse quantité de drogue, soit 2 kilos d'héroïne. Selon nos informations, ce navire est arrivé de Madagascar et c'est lors d'une fouille que les officiers de la douane ont découvert deux colis renfermant de l'héroïne dans des conduits d'aération à bord du navire. Les 22 membres de l'équipage seront interrogés après un test PCR. La suite après cette page publicitaire. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et Galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. e nou patrimwann. Isi ena souvenir tou enn zenerasion zanfan, anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazela, nou finn grandi ansam. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, fun ek stile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 bann ane nou akonpagn zot, 10 bann ane Lio sa zot. L'avocat Roshi Bhadain verbalisé pour non-port du masque et non-respect du confinement. Il a été contrôlé par les forces de l'ordre ce matin alors qu'il se trouvait dans la zone rouge, plus précisément à Vacoas. Le leader du Reform Party revenait d'une réunion de l'entente de l'opposition avec Xavier Duval et Paul Bérenger. La Northern Crime Intelligence Unit a mis la main sur deux voleurs de légumes mardi dans une plantation à Petit Raffray. Ces derniers ont emporté environ 200 concombres estimés à 6 000 roupies dans une plantation et ils ont été pris en flagrant délit par le propriétaire. Les malfrats ont pris la fuite et ont été rattrapés. Arrêtés, ils sont passés aux aveux lors de leur interrogatoire. Toutefois, il ne s'agit pas d'un cas isolé, comme l'explique ce planteur de Saint-Pierre. Wi, se de kokin. Nou, nou pe donn tou sa depenn la gramatin. Epi aswar nou pe dormi la, aswar bann la vini, nou pe ale. Nou fer lafer. Dans l'actualité également, la décision de la GRA de ne plus autoriser le MTC à organiser des courses hippiques, à moins que sa nouvelle compagnie publique, le Mauritius Turf Club Sports and Leisure, n'obtienne la licence requise. Pour Patrick Mervyn, président des entraîneurs, les discussions doivent se poursuivre sur les nouvelles modalités entourant l'organisation des courses hippiques. Si le pays n'était pas passé en confinement, la première journée de course allait se dérouler demain, mais désormais, il y a une grosse incertitude. Notre consultant hippique est avec nous ce soir, Santosh Ramdin, bonsoir. Bonsoir. Ou ti o Champ de Mars gramatin pou tat lepou opre de bann dimoun ki o Mauritius Turf Club. Donk, ki ou kapav dir nou sur la situation? Wi, se enn sitiasion ki nou pa ti swete, hein. Premierman, nou an period de lockdown, kouma ou'nn dir, ou'nn bien rezime. Les courses ti sipoze demare le 20 mars, setadir demin, ti pou la première journée. Malerezman, vi lockdown, vi sirkonstans, vi ki bizin respekte bann protokol saniter, ainsi de suite, nou retourn ver lockdown. Lantrennman ti sispann pandan enn semenn. Erezman, inn lase depi lindi. Les chevaux ont recommencé à travailler. C'est déjà une bonne chose. Les courses pou retarde, il n'y a pas de doute, c'était sûr. Me la, nou pe trouve ena enn branle-bas de combat au Mauritius Turf Club depi zedi. Bann kominike ki nou remet, tou sa, nou trouv enn santiman, enn tipe d'inquiétude, ainsi de suite. E ki pe fer la une. Ou'nn bien dir, mo ti Champ de Mars ce matin, les employés, hein, les petits employés sont un peu craintifs par rapport à leurs avenirs. Pena les courses, ena enn problem, eski MTC pou gagn so lisans pou opere? Se sa la première question ki zot poz zot. Mo fer enn ti rezime rapidman, vi ki letan fer defo. Mauritius Turf Club nepli existe aler ki mo pe koz avek ou. L'appellation a changé. Ce n'est plus le Mauritius Turf Club, mais c'est toujours Mauritius Turf Club Sports Leisure Limited, enn subsidiaire du Mauritius Turf Club. lex Mauritius Turf Club pou posed 100% aksion dan sa limited company la. Donk, li vinn enn limited company. De par bann sirkonstans, ou kone, Moris ti ena lalis griz, ti ena bann aksion ki ti pran konsernan money laundering, ainsi de suite. Donk, le Turf Club ti et forse pou vinn enn public limited company. Donk, mintnan, li apel Mauritius Turf Club Sports Leisure. Me la, azordi, seki nou poz nou bann kestion, si Turf Club pa abide a seki lotorite pe demann li, li pa pou gagn lisans doperasion. Li pa pou kapav organiz lekours. Me mo panse, mwa, kouma enn profesionel de kours, mo bien atase o kours, nou kontan lamodernizasion de nou kours, nou kontan la bonne marche de lindistri. Se enn lindistri ki konsern 5000, voire 6000 anplwa direkteman, indirekteman. Ena enn kase istorik. Lekours pe organize depi 1812, nou ariv 2021. Se 209 an distwar. Se enn patrimwann nasional. Nou swe, se ki lindistri kontigne roule, trouv enn formil, Leta e le klib trouv enn formil adekwat pou kontigne mars dan la bonn direksion, pou prezerv sa bann anplwa la, kontigne organiz lekours dan latransparans. Me eski lasezon 2021 li konpromiz? Li pa konpromiz a ler ki le, wi, nou expect ki kan lockdown retire, kan Turf Club gagn so lisans doperasion, setadir Mauritius Turf Club Sports Leisure gagn so lisans dopere, ke lezotorite pou donn li, nou panse mem a wi klo kapav demar lasezon e gradielman nou retourn ver enn sitiasion normal, parski les chevaux sont des athlètes, zot demann a et travaye, zot demann a kourir. Pa bliye osi, ena boukou darzan ki involve, les propriétaires ont investi massivement. Un cheval coûte énormément. Donk, nou expect ki tou retourn a la normal. Se sa ki pli inportan, ki nou fight le Covid. En tout cas, merci beaucoup Santosh Ramdin pou tou sa bann presizion la. Et dans le reste de l'actualité, le boxeur mauricien Merve Clair de la catégorie 69 kilos a obtenu son billet pour les Jeux olympiques de Tokyo qui se tiendront du 23 juillet au 8 août prochain. Le Comité olympique mauricien a reçu une correspondance en ce sens ce matin. À ce jour, Maurice compte deux représentants, en l'occurrence Richard Collin dans la catégorie 64 kilos, qui avait décroché sa qualification lors du tournoi qualification olympique au Sénégal en février 2020, et Mervyn Clair, lequel a bénéficié d'un ticket du Comité international olympique pour le rendez-vous japonais. Bon, mari kontan mo gagn kalifikasion, vi ki mo ti pe antrenn boukou, mo kapav gagn kalifikasion. Avek sa moman difisil, kot ena Covid, ena tou bann difikilte an rout. Be, wi, mo santi mwa epanoui, mo kontan mo gagn mo kalifikasion. Aster mo res konsantre ver les Jeux, konsantre ver Jeux Olympiques. Mo fer konfians dimoun laba, mo boxe, mo res prepare, ariv seki ariv, parski nou boxe dan ring. Kan ariv ler pou boxe, nou bizin fini pare. Donk, mo bizin res konsantre. E avek sa bann pwin dinterogasion ki ena la, li pa a mo nivo pou kapav klarifie tousala, me seki mwa mo kapav fer, se res konsantre e gard laform pou kan ariv, si arive ena le jeu, ena tou bann trik, mo'nn fini pare. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres.